Ũla wĩ ngavana wa kaũnti ya Kiambu, Ferdinand Ndung'u Waititu, nĩwasikatĩwa kyovo kya myaka 12 kana kũĩva vainĩ wa silingi milioni 53.5 kumana na ĩkoani ya ũlũsani wa silingi milioni 588. Kavindanĩ kau, mũka wake Susan Ndung'u nĩwasikatĩwa kyovo kya mwaka ũmwe kana kũĩva vainĩ wa silingi 500,000. Ũtw'ĩo ũũ waumw'a kotinĩ wa Milimani mũsyĩnĩ wa Ilovi, vala Waititu wasiw'a kwĩtya kĩvĩla o na kĩmwe kwa kĩlungu kya myaka 7 yũkĩte. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Nĩ ĩkoani ĩla yĩthakĩtwe mbee wa Chief Magistrate Thomas Nzioki, na ũla wakumie ũtw'ĩo kwĩ sua ũwetie ũla waĩ ngavana wa Kiambu Ferdinand Waititu kana Baba Yao, kumana na kũkwatĩkana na mavĩtyo ma ũlũsani e na mũveti wake, katĩ wa esilĩlwa angĩ ũtw'ĩwe kũĩva fainĩ wa milioni 53.5, kana kũtũmĩkĩa kĩvungo kya myaka 12 yelanĩ. Note B, 2A and very specific of ASECA, you pay a mandatory fine of 51,249,000, equal to two times the benefits, and in default, then you serve 7 years imprisonment. I'll also proceed to sentence you for the offense in count number 2, where you are also accused together with your company, Saika 2 Estate Developers, convicted of dealing with suspect property, contrary to provision section 47(1), as read with section 47(2)(a) and 48 of ASECA. Accused person, on your behalf and on behalf of the company, I'll just issue one sentence, a fine of 500,000 in default, 12 months imprisonment. That's for count number 2. Count number 3, accused person, together with the 12th accused person, your company, Saika 2, convicted of dealing with suspect property, contrary to provision 47(1), as read with 47(2)(a) and 48 of ASECA, on your behalf and on behalf of the company, I'll only issue one sentence, a fine of 500,000 in default, 12 months imprisonment. Susan Wangari nake, ũla nĩ mũka wake, nũtw'ĩwe kumya fainĩ wa 500,000 kana kwovwa mwaka ũmwe. Susan Wangari Ndung'u, I'll sentence you to a fine of 500 in default, 1 year imprisonment. And I think that's the only sentence that you'll carry. Ĩũlũ wa kyovo kana vainĩ ũũ, nĩmatw'ĩwe kũsiĩĩwa kũthũkũma nthĩnĩ wa ovisi w'onthe wa serikali nthĩnĩ wa myaka 10 yũkĩte. Charles Chege, na ũla nĩ director wa Testimony Enterprises, otw'ĩwe kyovo kya myaka 9 kana kũĩva koti wa milioni 295. A fine of 1 million in default, 2 years imprisonment. Under section 48(1)(b), as read with 48(2)(a), I'm not proceeding under 48(2)(b), which is even more punitive. Because of that aspect, probably you might have used the resource to do that. I'll sentence you to pay the mandatory fine of 294,548,110. That sum is well calculated and equal to two times the benefit that you derive from that county. Vala nake mũka wake Beth Wangishu ũtw'ĩwe kyovo kya myaka 2 kana vainĩ wa milioni 1.4. Lucy Wahinya, ũla nake nĩ road engineer, okũnwa vainĩ wa milioni 21 kana kyovo kya myaka 7. 1 million in default, 2 years imprisonment. Under the mandatory fine, I've told you the contract sum, and I think this is a warning that I'm giving to the professionals who are dealing with the professional duties. 20 million in default, you serve 5 years imprisonment. And I think that's the only sentence you have, so in total you are paying 21 million. You can sit down, engineer. Magistrate ũũ nĩwaumisye mwolooto wa esilĩlwa aa kũtwawa yelanĩ ya Industrial Area. Nĩ ũtwi ũla ũmũtelemisye ngavana ũũ wa tene wa Kiambu ũkũlya koti aumasw'e sivitalĩnĩ vala magistrate ũũ wetie yela yĩĩ ya Industrial Area tayo yaĩle ũthĩnĩkĩa kĩĩ. Waitito na aa angĩ mesikatĩtwe yĩmwe na asikatĩwe na ũlũsani, kũtũmĩa ovisi naĩ o ũndũ ũmwe na kũnengane mawĩa ma tenda kwĩ andũ ma mũsyĩ, katĩ wa makosa angĩ. Ngavana ũũ wa tene, mũka wake, o ũndũ ũmwe na aa angĩ maumisye ũtw'ĩo kwĩ suo, masikatĩwe na ĩkoani yĩĩ ya ũlũsani mwei wa 7, matukũ 29 mwakanĩ wa 2019. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi.